sa GB, programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos na mga paraantabay. Sabado na po ngunyan. Siring sa dati. Minapa sa indo na naman ang programang tudi sa GB Albay Ahead. Angat ang lahat. Ang programa ini atusendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Maray na hapon po, sendo ka boss. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Magsarabay-sabay naman kita sa Gudyan alas 5 nin hapon. Magre-restorya lamang kung ano ang mga pangyayari digdi po sa tuyang kapalibutan. Maray na hapon, Albay. Poon sa first, sagod sa 2nd and 3rd District. Sa enterong Kabikolan. Sa mga pigabot kan sa tuyang broadcast. Sa enterong Kinakban. Hapon man aldaw o banggi dyan sa lugar nindo. Ang samuya pong pangungumusta. So mga nasa lawod ngunyan, ingat-ingat sa natabi. So mga nasa biyahe sa paagi kan barko, enjoy. Pati na sa mga nasa eroplano, pati na sa mga nasa land means of transportation. Sa mga nagmimerindal ngunyan, maray na hapon tabi. Ano man ang sendong pigmimirindalan ngunyan. Tawi man kami. Maski, sabi nga na kayan sa 3rd District, maski ukay. Happy birthday pala kay Boomer Sporlas, si Don Emilio Nario kan OKFM Legazpi. Pati naman kay Papa Tam Harilla, happy birthday sa mo amigo. Ang pahit pala at yan dyan sa gilid ka na release. Pero pag nag-agi sa train, alas ang unakan lamesa. 5:30 maagi so
Panaga. Are, 8:30 sa Aling Naga, Paligaspi. Kaya, turo timing siya ng pahit. Pag medyo nagbutobot na naman sa runutan, alsa kan gabos na lamesa. Baka agi kan tren, balik naman sa dati. Preparado na dyan so mga sira sa ang pahit palaan. Baka malugaran kita. Marinapon man kay King dyan sa iyang area of responsibility. Yan. Green na green kabagangon yan. Let's go green. Iyong ngunyan ang pahit. Dapat ibalik ta ang pagiging luntian kan sa tuyang kapalibutan. Nagiging brown na. Color, ano na po kan, chocolate na ang ibang lugar digdi sa tuya. Dalan sa denudation, pagparapurutol nin kahoy. Naunabihan baga kasubago kan bisita ni Henry M. So, Arbor Day. Sa July 5, kundi ako nasa sala, July 5 ba ito? Or bastang imbitado so iba-ibang sektor, and ang KBP Albay will also participate sa gigibon na tree planting activity somewhere in Barangay San Francisco, Legazpi City. Hindi ko lang kung bako man July 5. July 5 pa lang. So, inauguration kan bagong planta ng kuryente dyan sa Nagot-Got kan ma nito. Naling awang iso ng supitsa, bastang so KBP Albay will also participate in tree planting activity dyan sa San Francisco, Legazpi City. Igo dyan kay area palan na iyong yan ang tataranuman. Kada bes in kwando may mga tree planting activity somewhere in San Francisco, yaon dyan. But it doesn't mean na tree planting sana. Dapat tree growing. Ang bot sabiyon, pagtagari paroon man lamang. Bakong so, italbong mo siya na dyan sa similya kung ano man na klase ng similya ng kahoy, goodbye na. Dahil na lamang ka mag-irilingan. Bako yan. Dapat na from time to time, pigtataga bisita. Tasiring sa pagtanong pagtaga baribihon. Pigtaga kumusta sa tinanom. Kung nagtalubo lamang o natigbak. Kaya baga, kung matanong ka, may mga karatula yan. Tanganing, babalikan mo, ilingon mo lamang kung nagtalubo lamang o dae. Kung papabayaan siya na dyan na itiranom iyan dyan, tapos, dahil na lamang mag-irilingan, ito pala, garadana. How many percent kan mga tinanom na mga kahoy, an talagang nagtubo? Kaya ito naramdaman ko, somewhere dyan sa Bangkiruan, may tinanom na mga pili seedlings. Nasabi, after 5 years, magiging produktibo na. Lampas na sa 5 years, hindi kung binaralakan pa, or kung nagburungan na lamang. Hindi naman binaralakan pa, no? Bako? O di naman.
arbor dida surblian. Kaya mga panahon niyo. Pasublado nga dyan, para arborado nga yan na pantalon mo dyan. So, yan. Nakauron ko kani so pamayokan KBP Albay. Nag-iinbitar nga ni na magpartisipar dyan sa gigibon na tree planting and tree growing activity dyan sa Barangay San Francisco, Legazpi City. Early morning dapat ang pahit. Mga alas 5 dapat yaong ka na sa area. Dahil ka na magpaabot dyan kay alas 6, alas 7, tamalang init na. Bata may lakawon papalan. Yan, bago man sana so, participant man sana so kay BP Albay. Igwa man ki ibang sektor na imbitado ta nga ni magtaranom ki inda ko kunpirang gatos na similya. Baka lamang makumusta sa mga enot ng tinanom. Magsala, mas alangkaw pa sa awot kaysa sa mga enot ng tinanom. Dati-dati ka to, ang tree planting, pinipigigibo dyan sa Centennial Park. Sa Mayon, dyan sa Lidong. Igo dyan ka ito kay iyon na Centennial Park. Dyan sa Lidong. Dakulo nun, matara nun, may mga bit-bit na saro-saro ng mga similya. Ay. Hindi, man pala binarabad siya na sa Magapo. Okay na nga. Nagka-check na ka na attendance. Mas na, pasiring na kita sa Kalayukay. Makararig sa... Buda, so tinaram dyan sa may pamitisakan bukid. Hindi, manggiraray ta. Nagkawaras out. Kan mga nakaaging pagtuga kan bukid. Baha, lahar. Nagkawaras out man sana. Buda, so nagturubo man, pigpara-paralod. Ginibong panggatong sa mga ago ka ito. Ingon yan, tayo gwapo pa din kay mga tinampong pigribo. Sa mga kahoy dyan, simple, pinurutol. Hisa pamasag doon kung in kaso igwa kay mga lahar flow dyan or baha-baha. Dahil naman kay masag doon, tawar, libre na. Yo? Okay, sige. Oy mga tugang, dakol ang aapot. Nata ngaya sa Peñaranda Park, kinudalaan. Sympathy. Use sympathy in a sentence. Tata names, use sympathy in a sentence. SML, use sympathy in a sentence. Surat mo lagi sa chat box. Hidaw. O king. Alo yun, makasurat si English. Bako ini use sympathy na sentence nga ni. English. In English, bako Bicol. Alim mo na yan. Anarong mingaya, anatop, sympathy. Disaster. Sige daw. Pakonsuelo sana, pakonsuelo. Pag tuminama ka, tawan ta ka kirigalo. Use disaster in a sentence. Ta later on, may tutukarong katamanang sa disaster preparedness. Sige daw. Disaster. Igwa pa nga na kayang ki devastation. Si King, aram gawin kayo ni King. Simbaga daw King kung aram mo kung ano ang pahit.
Ngayon, I am a beautiful disaster. Wrong. The simple use of disaster madali man siya na yan. Leticia Ramos Siahane is the sister of Fidel Ramos. Leticia Ramos Siahane is the sister of Fidel Ramos. Baka? Tama? Baga. Nalibog naman si devastation. Devastation. Yan nga nene si journalism graduate and soon to be a teacher. Pagkonsilo man siya na nga ni. Pag tuminama ka, taon taga boyfriend. Dahil na. Devastation. Isip-isip. Devastation. Wait. Tapos kita ka ini. Wata alas 4 pasado na. Dahil may kinagluluwas digli sa chat box. Devastation is located near SM. Pwede man. Simple yung masana dyan ang simbag. I am going to the bus station. Devastation. Because I am going to Metro Manila. Later. Yan. Taon taga kay boyfriend. Devastation is located near SM. Yan. Okay. Sige. So sabi ko, mga ipagngod, may nag-aapot. May nag-aapot. Ano yata? Ano yan? O yan ang Kinudal Supeñaranda Park. Kinudal, naili mo yan Tata Nems? Almost kabanga-nakan park ang nakakudal. Iyo? Green pati. Bako sim. Green pati. Yos, green pati. SML. Tapos sim pati yun na. Green naman. Green pati ang kudal. So sim pati yun na. Green pati naman. At may word ba nga green pati? Naliliyong si SML. Ang magyon dyan na Tata Nems, ang tukod, tubo, bako lamang yung Coco Lumber. So may mga, ano baga? Garo siya pigagamit na scaffolding. Mga bago pati. Nagkikira ng kinang pa. Papalibutan tabi iyan na park. Kukodalon. Long overdue na tabi iyan. Supposedly, Kukodalon iyan, pagkasimana sa takukuta na.
No di, nakiuron sa provincial government of Albay na kung pwede nga tabi, patapusin mo na sa Magayon Festival, nagagamiton sa park. Nagpaunod sa Albay 2nd District Engineering Office. O sige, paunod kami. Takon baga gagamiton sa Peñaranda Park para sa month-long activities kan Magayon Festival. Natapos na sa Magayon Festival kan May 30. Yo? Oh. Then ang rason, then ang maki-extension. The other day, ining simanang ini, pinuuna ng kudalon iyan. Mala nga na iso stage, binugtaka na ki garo laom-laom. Garo inda ko kung ito bank house or what. May nailing na ako dyan na backhoe. Iyan. So kudal, une o garing sa ampang pasanakan City Hall. Pero papalibutan tabi iyan. Baragun pating sim. Pati itong so tubo. Ay mga kuroko-kulamber nga yabay na. Si, yan ang tubo pati. Ano, didos ito? Tubo? Pagkailing mo, didos? Iyan. May mga twer ka pati. Papalibutan tabi yan. Nata ngayon talalaumon. Kan panahon, long time ago, kinudal man iyan. Kinudal man iyan. Dahil mo lamang mailing kung anong pigigaribo sa laog. Narumduman ko ka ito, anapod dyan, bako Peñaranda Park. Hardin iyan. Hardin. Botsa biyong kan hardin na talagang so pwerte dyan maglakaw-lakaw tatanamis pagkabanggi. Maprisko. Palibot ki kahoy, talisay, or agoho. Tapos may mga benches, may mga tukaw-tukawan, concrete, palibot man iyan. Sa tahaw, may dancing fountain. Yan. De pang stage ka ito. Buda, puro awot ang karaklan. May so mga pasilyo, mga agian, ito siya na so aparel. Ano? Ginaba ito. Ginaba. Pinagibuan ki arong niya na estado kamugtakan. May stage na, may fountain, apat ang fountain patingon yan dyan, na dahi manag pupungsyunar. Pano na lamang kitalapang, raraot na sa tubo, sa ibabaw, skating rink, sa irarom, opisina. Iyan. Buda, iyan na so Liberty Bell, bako man andyan dati, duman ang sa inutan, sa may stage, pati itong so, napud kayan o tatanim sa, garo, pancho ni Peñaranda ka. Wala, dahil pamagatong monumento ni Peñaranda, Jose Maria Peñaranda, dahil pamagatong monumento, kahit mga panahon, mga 70s, pinagabayan, 90s gayod, lingaw ko siya na. Binago so itsura. Yun ang ganian ngunyan. Ngunyan, ibabalik sa dati. Ibabalik sa dating itsura. Na, ano yan? O yan ang flat sana. Flat. Yan. Flat sana. So dating itsura kan mga panahon. Na may loan. Na pwede ka dyan sa mga aki,
pwede magrarabas-rabas na daga, awot. Pwede ka dyan magbugtak yung mga, o yan ang pro-plastic mat, turukaw-tukaw ka mo. Ha? Yan. Pagka early morning, pwede man na dyan mag-jogging, mag-walking, tama presko. Yan. Sungun yan, binadgetan tabi yan kan DPWH. Ha? DPWH. Binadgetan tabi yan. Para sa restoration kan old Hardin. Hardin na po kan mga panahon. Iyo. Mailindo dyan yan ang perspective kayan. Perspective kaya na plano dyan. Magayon. Na din ang yaki stage. Dahil naman gayon ibabalik sa stage dyan. Ibabalik. So dati siya na nga ni isusulit dyan. Stage. Pwede na bagangon yan makeshift. Tanakulo man siya na mga yan ang tubo-tubo. Di pag may event, mag-ibo kay stage. Pag tapos kan event, alio naman sa stage. Yan. Hindi siya na kon hindi siya natabi kon iyan na sistema itsura. Mas magayon ang nailing kong perspective. Ilingon nito amin no dyan. Nakapustaan dyan. I keep waiting on the bus station. The bus station. Sabi ni King. Yan. So, in due time, pero pigiling ko, dahil ini matatapos within the year. Haros patapos na ang June. It will take time. Maybe by next year, maybe next year na yan matapos. Bako? Ang skating rin kayo to, ground floor lang, bako tabi halangkaw. Iyo nga ni, tango niya baga, ang skating rink, kung bako dyan sa may stage, o yan sa ibabaw kan, sa may fountain, dyan nagpaparataririk sa mga skaters, mala, sa mga tiles dyan gato, parasa. Tapag binabagsak so skate, yan. Kuda delikado pag mapasyonala ka, makalampas ka, uto ka naman sa agyanan malugsot. Iyo. Okay. So, habit na nga ni, taod-taod ini. Bako ini bulan ang pag-restore dyan. Tas pa siya na, demolition pa siya na, uro alawig na. Bako? Tagabos iya na structure dyan, gagabaon iyan, sa sasalidahan iyan, iyan ang mga tiles dyan, babaraklason iyan, buda, may igwa dyan kipigapod na landscaping na gigibuhon. Yan. So, magayon ang pag-aabot kan oras. Tapos maliwanag. Et cetera, et cetera. So, mga dai pa ka to inabot sa hardin, mamabaguan sinda. Ikumpara mo tatanim sa ibang lugar, mamasyar ka mo sa ibang lugar, mga magayunon ang park, bako, mga magayunon, nagiging tourist attraction. Piriming pigbiberisita kan mga tao because, kumbaga,
maaliwalas sa pag-iling. Kita digdi, medyo sabi yung tang behind na. That's why, tayo man iyan ang kumbaga, sentro. Sentro, yan na hardin. Na sa kapalibutan kaya, no, mga bago na ang mga buildings. Dati-dati, iyan na Gregorian Mall, dahil pa lamang ang kaito. Ano pa yan, Luxin Park pa yan. Ining apse mong ini, kan panahon, pigapod yan, Jurassic Park. Mga bago na bagaan mga building dyan, so park na sanaan medyo luma. Yan. That's why, yan, ibabalik siya dati. So mga maedad na, rumdum na ninda ang hardin na yan. Ining siya mga baguan, may pamaninda isi ko na noan itsura kan hardin kan mga panahon. Iyo? Okay. So, dahil na tamaagad pa kita kay ibang detalyes mananungod dyan sa plano and how much will it cost sa gobyerno. May ano naman talaga, may budget naman talaga kayan. Sa gobyerno, inda ko kung siya ay nakakontrata kan patrabaho dyan. Dapat, so nakakontrata kan patrabaho dyan, day pagsaputi yun. Kung ano so, yaon sa program of work, iyo ang sunod doon. Tanganing mailing ta talaga kung ano ang kagayunan kayan. Baka sa putiyo naman, pag render kwenta, makanuson ang pag-ilingon. Ayan. So, tama siya naman. So, tamang pagkatrabaho. Tanganing mag-iyon pag-ilingon. Taka ito, naramdaman ko dyan. Kan mga panahon, ang sistema is, pagpakakaon sa banggi, basta nga madamang kita sa hardin, lalo na kung bulanon, damang kita sa hardin nga mapaparos-paros. Turukaw-tukaw duman. Yan. Mga sarong oras na paparos-paros, urulian. Yan. Iyo man gararay ngunyan. Yata sa ngunya na sitwasyon, tatanems, pagkabanggi, dakol pa doon nagpapasyar dyan. Dahil naman. Primero, kulang sa liwanag. Baka, kulang sa liwanag. Buda, o yung bagang sa irarom kan matalimon, sutahaw, sa irarom kayang baga, may mga sa gilid ka, may mga ano na po kang palmera yan o ano yan. Yan. So, opisina dyan, may opisina baga dyan. Ang sirarom ka yan. Ano ka, tatanems, duman nagpapa-replay siya iba. Duman nagpapa-replay. At nga mayroon ang dahon, kan, ano dyan, palmera yan o kung ano yan, at mayroon nga ang dahon. Dahil man nga paros-paros. Duman pala nagmimilagro siya iba. Buda, dahil na mamantinag kimaray ang ano dyan. Ano man kaan, paano siya iba man, madiriyan, minabaragla. At na iguana kay traskan, kung saan yung paminabarabad kan mga plastic. Iyo? So, ano dyan, fountain dyan, dati-dati, igwa lamang pagkabanggi ki nagtuturon-turon na tubig. Ano kaan? Dahil inaabas pa lang so, anoan, sumotor sa water pump. Kan mga enot. Kaya kung yan baga dahil na kinagtuturon dyan na tubig. Baka, wala na. Pinundulugod.
Ano kayan? So iba man na nagpapasyar dyan. Garalakaw-lakaw, pagkakaon kan popcorn o so barbecue, so steak, iba para ba duman sa tubig? O na nagkakasurulat, naging basuran lugod, maray ka, pundon lugod. Yeah? Okay. 15 minutos po bago mag-alas 5. An oras hatod sa Indokang Nor Broth Cubes. Gawing miti sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jensam Salseda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jensam Salseda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jensam Salseda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jensam Salseda. Jazzy Jensam Salseda. Jazzy Jensam Salseda. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Pero matugang diretso po kitakan sa tuyang mga istorya. Tama ining nag-text. Sabi niya, nyata po ang Peñaranda Park, yaon sa Rizal Street. Tapos, sa Rizal Park, yaon sa Peñaranda Street. Ano na Rizal Park? Pag-auni sa may simbahan, ha? Kan Legazpi, iyan nalaba kan tinang po ngayon. Peñaranda Street iyan. Oo. So, Peñaranda Park, nasa Rizal Street. Ini man nalaban na ini. Going to Legazpi. Ha? May point, ano? Tama ini. Salamat tabi, boss, sa pagiging keen observer. Ayan. Okay. Sige. Bueno, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya. Oy, mga taga-Legazpi tabi. Mga barangay sa Legazpi. Siguro aram naman gayon nindo. Na each barangay sa Legazpi, pira nga ni SMLan barangay tadigi sa Legazpi? Ta sinurat mo, 60. Kaya kung napasin sa 10, pagbasa ko kung ano, 60 barangay, nakabalyo sa 10 sama nito. We have 70 barangays in Legazpi. Ayan. 70. 7. Ayan. I-times mo daw tabi siya na may 70 130
Siya nagsabi, nalimuan. Sila siguro pagkadangog mo, i-times mo 130 times 7. I-compute mo daw tabi. 130 times 7. Ayan. Yan yung may data kita. 910. Sure ka? 130 times 7. Iyo. Tatanim si kada tabi ta de sigurado si si SML. Ta kumaluy ako sa mathematic sa multiplication. Pigdudulagan ko kan nag-eskwela ako. Makulo ko sa payo. Ang mga uning multiplication, division, subtraction, addition. Addition iyo. Puro pag mga pera. 70. 7 sa nangani. 130 times 7. Pera. Ano? 9,100. Kung 130 times 70 pera, mga 910,000. O milyon. 130 times 70. Ika daw. 130 times 70. Pera, 910. Pera, 91 million. Nailinan. Pera. Ano? Sabi mo kanina, sir, 130 times 7. Oo. 910. 910? 130 times 70. Oo. 1. 900, o kaya 130 times 70. 91. 91 ano? 9,100. 130 times 70? Sige daw. Wala ka din, sir. 91 million yun Maluyan ako sa multiplication. Sige daw. 130 times 70. Pangyari sa matalip ni. Ayan. Yung masanan ni kukunyan, 130,000 times 70. 130,000 times 70. Pero nga men, 91 million or 910 million o garo 91 million sa nagayod? 130,000 times 70? Di na nako I-times mo nga 130,000 times 70. Ibugtak mo digdi. Tama ito ang computation mo na 130 times 7. Tama ito. 130,000 times 70. Pati si Jerome, nagkakagaw kan pa yun. Mangyayari, adi. Ayan. Anbot sabiyon ko mga tugang kaini. 9.1 million. Iyan sabi mo Okay. Sige. Ano ang bot sabiyon tabi kayo ng mga tugang? Kada barangay sa Legazpi
will receive 130,000 pesos. Isurat mo na, May. Para sa Lunes. Taon ta ka na kay anoan. Yan. Each barangay sa Legazpi City, we have 70 barangays will receive 130,000 each. O di, igwa ka na kay figure 9.1 million pesos. An isi-shell out kan LGU Legazpi. As barangay assistance. Yan. Tabang kan LGU Legazpi sa kada barangay. Na-compute na ano mo na so figure. Mapaluwas ang gobyerno lokal kan Legazpi ni 9.1 milyones pesos para sa 70 barangay kan syudad. Tatawan tig 130,000 kada saro. Bilang assistance. Barangay assistance. Anon so 130 milyones pesos kan barangay. Ano pag bangaon kan mga barangay opisyal? Ano thumbs up ka? Pagkaraya. Bako mang kwarta ninda yan. Ang kada barangay mga tugang aagadan tabi nin program of work or project proposal. Ayan. Di man ninda pwedeng implementar basta-basta di man ninda pwedeng basta-basta makukuha ang 130,000 cash assistance sa barangay kundi sindang isusubmit na proposal, project proposal to be approved by the City Engineering Office. Buda, kasabay duman sa program of work. Yan. Yan ang sistema. Kung aprobara na sa plano, sa project proposal, kumpleto na gabos, that will be the time na i-release sa endo sa kwarta. Yan. Kaya sa mga barangay ngunyan, nasisibot na. Nagtitiripo na sa Barangay Development Council and pig-urulaya na kung ano ang mga magayon na dapat gamiton. Supposedly palan, 150,000 ito. Yan ang ginibo sa ng 130. Dati-dati, yan ang ayuda sa barangay. 80,000 sa na yan. Haros nadubliman ngunyan baga 130. Nadagdagan. Di da ko lang bagay naman na yan. So mga barangay, kung ma-project ka ngaya taan ibang mga barangay digi sa tuya, kulang pa man ang health ang mga pasilidad, kulang iyan. Kulang. So, sa third quarter, may release na iyan. Iyo? May release na iyan na budget na yan and pwede nang i-implement yan kan mga barangay once approved by the LGU Legazpi. That is the good news. Ano man ang day nindo naranasabi? Ano man ang pigaagad mo sa barangay? So, tupad? Teka mata, kung tauan sa barangay kay kwarta na 130, pag una mo, mairasan ka daw. Hindi man kung man dole out yan, ipapanao sa mga tao.
para, siyempre, maswerte dyan so makakontrata kan proyekto. Tayo lamang kipang berdura. Iyo? Okay. Sige. Oy, bago kita magtapos, si Sara Duterte baga, Vice President Sara Duterte, nagbiiliw na. The word is nagbiiliw. Bilang Education Secretary. The other day, Sara Duterte nagbiiliw bilang Education Secretary. Ngalason si Joshua Bino. Kung natata, the word is nagbiiliw. Sabi nga ni kayan, puna ini kan war, giyera, entre ninda Marcos and Duterte. Puna yan. Aloy paan pirilian. Dati-dati, piga po sindang unit team. United, we stand. Yan. Ngunyan, daipang napipili na pwedeng Education Secretary. May suwestyon si Kong Joey. May suwestyon. Ano daw ngaya, pigpa-float niya ang duwang pangaran na pwedeng maging Education Secretary because ining mga pigpa-float niyang pangaran talagang ano man sa edukasyon. The first is Chairman Prospero de Vera. Si de Vera po pamayokan Commission on Higher Education. Capable ini. Talagang hands-on ini sa Commission on Higher Education. Gayod, it is high time for de Vera na magkapot naman ng cabinet position. The other one is Nene Guevara. Aloy man ini sa education sector. But it is up for the President to choose. Kung sisay, anmuya niya. Itong tao na pwede niyang pagkatiwalaan na mapakaray ang sektor kan edukasyon. Digdi po sa tuyang nasyon. Ayan. Nasa Malacanang mag-araran desisyon kung sisaan mo yan niyang pilion na magsalida kay Duterte na nagbiiliw na sa pwesto. Ayo? Okay? Sige, para matabi kita. Bueno, mga tugang, Sabado man ngunyan, mapaaram kita for the meantime. Digdi sa tuyang programang 2D sa GB Albay Ahead, angat ang lahat. Salamat po, kan sa inyong pagantabay. Happy weekend sa Indugabos. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Antabayan